Jangan lupa like, comment, subrek. Subrek. Ya modar kayak aja gelut apa piye ya. Gerobak di online mah mahal mah. Bakso banyak katanya, bakso sapi loh enak baksonya. Masih ada. Aku mau kasih. Enggak itu tuh si engkong. Mak, engkong. Engkong tuh, engkonganan. Lempar. Coba tawari bae ke engkong lempar. Mak aku mau beli aja 20.000. Biarin beli aja. Eta sekarang kemana? Sakit. Sakit. Umbelen beler yo. Sakit ya. Yang cewek itu ya? Hah? Yang ceweknya anaknya cantik itu yang perempuan. Ayo ikut. Sono. Ponakannya ini. Odong-odong yuk. Mendingan nyari Ayo. orang lagi. Ayo odong-odong yuk. Jualannya haram ya? Kan online, rame. Ayo ikut om yuk. Online Bakso rame. biasa. Odong-odong. Bakso biasa. Sapi enak loh, Nek. Sapi dia mah. Aku kan suka beli, Mas, suka beli. Ya. Tahu lah. Jalan. Cuci motor. Nah, aku sisain ya 20. Ayo dua. Pulang nggak pamitan. Pulang nggak pamitan. Gak usah ngomong ini itu mau usaha. Oke. Lupa nggak berian saplas. Sakit. Wah. Lilipan. Lupa nggak pakai kacamata. Lupa nggak pakai kacamata kelilipan. Libur apanya? Jualan itu kok. Pulang dari mancing. Mau kemana orang? Ini kemana nih? Viko aja. Viko sama sambal. Ya tiga serengan. Apa ya? Vikonya 2, sambalnya 2. Iya, iya. Nah. Udah. Wajar. 2 satu lagi. Sosis. Masako. Masih masa aku baru aja beli. Plastik ke dibayar ke si Irwin. Udah.
Apa lagi ya? Ini dua keneng hiji teh hiji. Tuh balado tuh. Balado aja ya. Satu. Ayah hiji. Kamu Sama jagung manisnya satu. Gede. Itu sudah asin ya. Besok masih buka. Nggak libur kan? Hah? Sampai tahun baru ke Balado hiji, aja nonde. Jagung. Jagung hiji. Jagung manis ya? Ayah. Eta jagung bakar, jagung manis. Enggak, beda lah. Oh beda ya. Udah ada balado, jangan jagung bakar. Jagung manis Nah, ya. aja. Udah itu aja lah. Pas aja. Di serat aja. Apa fish roll? Apis roll jena. Iya. Sanes anu ageng anu biasa. Ini berapa? 25. Ya mah teu terangan ini. 25. Iya kan? Yang segini 25 kan? Hah? 25 kan? Sabar ya. Iya segitu. Fish roll yang gede. Ayo, kita bang lagi cari bang. Jagung bakar ke sarwabe meureunana. Hah? Ada sih, masih ada separuh. Nggak begitu orang minta ini. Kamu margarin punya nggak? Di rumah. Ntar taruh di toples sedikit. Biar kena tapi ngestinin kue deui. Hmm. Oh, nih. Iya, ada yang isi we lah. Aya we. Disuruh. Iya. Mohon. Biasa meser ya. Ada terasi yang bungkus putih ya? Enggak Gini-gini tuh. Nggak ada. Adanya mungkin. Yang kilo seberat? Itu yang matang ya? 50. Itu matang. Iya. Udah. Sembilan, 11, 210. Kamu dipilih. Baladonya taruh di atasnya bang, takutnya beku ntar. Bukan kelihatan. Nggak, maksudnya jangan nempel di fish roll ya, sini coba. Di atasnya. Sini aja. Dah. Nah. Wah, sapinya ketinggalan ntar kayak gini. Ya enggak. Ini. Ini aja nih udah. 20 3 4 6.000. ya 170 ya 6. ya pas kan Gimana? nah, aku mau beli bawang untuk buka bawang Oh, makasih Om. oh iya sama-sama
11.000 dengan beli lauk kan. Ini kan ada duit. Sayang lauk. Iya. Juga 14.000 Bisa, yuk. murah lah. Di mana? Enggak ada. Di Bangil nyuci, mungkin di situ, kat itu. Kemana? Ya, katanya duitnya habis. Lauk di mana? Enggak ada. Kemana ini Roxy? Ulah kalau jauh amat pasti nak nyuci. Kemana? Saya di dinya. Karena nak nyuci di dinya. Ya udah ya. Kan 24 jam itu. Oh. Hah? Ya. Murah mah di dinya belanja bawang cabai itu 14.000 di sini. Mereka mau jual 20.000 dulu. Ya basah kayak di Karawang itu kali. Hah? Mau oh. Mana? Katanya 24 jam. Biasanya 24 jam tapi nggak buka-buka. Itu biasanya kan 24 jam. Kalau bukan 24 jam itu jangan dibuatin 24 jam. Iya, kasihan yang orang mau nyuci, gilirannya pengennya di sini malah tambah nggak ada orang yang mau. Ayo Papi. Mana ini? Oh sih, ke kanan. Nyari ikan kan? Ini cuci motor gitu loh. Udah di sana kan ada kan? Yang dekat itu belakangnya itu. Ini loh tuh. Jangan lupa like, komen, subrek dan bagikan ke teman-teman Anda.
Teman-teman.